الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хобазул адаб-хӀурмат гьабиялъул баян. Бусурманав чиясул хобалъул адаб гьабизе ва гьелъул хӀурмат гьабизе, цӀунизе тӀадаб буго. Гьелъул хӀурмат цӀунизе тӀадаб буго. Гьединлъидал гьесул хобалда тӀад, гьев хварав чи вугеб лахӀдуялде дандбитӀараб бакӀалда гӀодов чӀезе, гьелда тӀад хӀетӀе чӀвазе ва гьелда мугъ чӀвазе карагьаталъун рикӀкӀун буго. Гьеб хӀарамаб бугин абулел гӀалимзабиги руго. Муслимица бицараб гьаб хӀадисалъул загьиралда мугъ чӀвайги гьабун. ХӀадис буго, хӀадисалдасан загьираб магӀна цинги кьолеб буго гьадинаб. لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه فتخلص إلى جلده خير له من أن يجلس على قبر. МагӀна, Аллагьасдалъун, гьедула нужер цонигияв цӀадул тереталда тӀад гӀодов чӀезе ва гьелъ ретӀелги бухӀун тӀомалде гьеб баккизе лъикӀаб буго гьесие хобалда тӀад гӀодов чӀеялдаса. ГӀемерисел жодода мугъ чӀвай бугел гьарулел гӀалимзабаз гьаб хӀадисалъул мурад чури биххизе гӀодов чӀарав чиясул хӀакъалъулъ букӀин чӀезабун буго. ГӀодов чӀей, хӀажат тӀубазе гӀодов чӀеялъул хӀакъалъулъ бугебин аммуха. Хобалда тӀад хӀетӀе чӀвачӀого чара гьечӀеб хӀал бугони, хабалазда гьоркьоб къваридаб бакӀалда хварав чи вукъулеб заманаялъ букӀун, яги зиярат гьабизе бокьун бугеб хобалде аскӀове ине кканани, тӀад хӀетӀе чӀвачӀого данде кколареб хӀал букӀун, гьеб мехалъ гьеб карагьатаб гьечӀо. Чара гьечӀелъул букӀун хобалда тӀад хӀетӀе чӀвазе ккараб мехалда, беццараб буго гьесие ва жиндиего мунагьал чурагин дугӀа гьабизе ва гьал рагӀаби абизе: «اللهم اغفر لنا وله وارحمنا وارحمه». МагӀна: «Я Аллагь, дуца нижерги гьазулги мунагьал чуре, гьасулги мунагьал чуре хварасулха, ва нижедаги гьасдаги мун гурхӀа», – абунха. Хобалазда гьоркьоса хьиталгун хваризе карагьатаб гьечӀо, гьезда биччараб хъублъи батичӀони. Батани, гьоркьоса хваризе карагьатаб буго ва гьеб хъублъигун хобал тӀад хӀетӀе чӀезе хӀарамаб буго. БукӀин лъалеб бугони, хьитида хӀарамаб жо. Гьанже чӀолеб мехалъги, цинги ине ккараб мехалъги, хобаллъун лъе лъалахан, хоб бакьулъ вухан лъе рукъар чи, масалалъун, лъе лахӀ, уже шакъо бугелъул. Ва бакьулъ чӀачӀоги холда рагӀа-рагӀалдасан цинги хобалда тӀаде, усул лахӀдалда тӀаде кколареб хӀалда аха унев чи. Гьединан цинги хоб хӀурмат гьабизе кколеблъи тӀадалъи букӀан бицана теда, гьелдаса бичӀчӀизе ккеларищха бицарасул тӀаде нилъего хӀетӀе чӀезе бегьулареб, нилъго тӀаде рахине бегьулареб хобалде хӀайван, цинги цоги щведаб лъумугеб жо рагьун, цӀуги тун, сверун, биччан тун гьабизе хӀарамаб букӀинги, гьелъ цинги хоб ихтирам, хваразул ихтирам хвезабулеб букӀинги лъазе кколан лъила. Хварав чиясул гӀагарал божаразде зигараб гьабиялъул баян. Чи хвараб мехалъ, гьесул насабалъул ва ригьнал гӀагарлъиялде, рос-лъадиялде, гьудул-гьалмагълъиялде ва гьесда хадуб ракӀ бухӀанщинав чиясде, балугълъичӀел гьитӀиназде бугониги зигара базе суннатаб ва кутакалда хирияб жо буго. Гьелдаго борцун, суннаталъун бихьизабун буго зигара базе хвел гуреб цогидаб къоялъе балагь тӀаде бачӀарав чиясде ва гьесул гӀагарлъиялде, кӀудияб къоялъе гьечӀониги. Хварав чиясул гӀагарлъиялъ цоцазде зигара базеги суннатаб буго. Масала, эмен хвараб мехалъ, цо вацас цоги вацасде гьесде базеги суннатаб буго. Ибну Мажагьидасаги Байгьакъиясги бицараб хӀадис буго: «ما من مسلم يعزي أخاه بمصيبة إلا كساه الله من حلل الكرامة يوم القيامة». МагӀна щиб? Цониги бусурманчи хутӀуларо жиндирго диналъул вацасде тӀаде бачӀараб къварилъиялдасан зигара барав, гьесде къварилъи бачӀараб зигара бан гьесде аскӀов арав, Аллагьас гьесда ретӀизабун гурого хиралъиялъул ретӀел къиямасеб къоялъ. Зигара баялъул магӀна бугоха, мурад гъолъул гъосда тӀад бугеб къварилъи нилъеда цеги тӀаса бикьи гӀадаб жо ханжа гъосие, нилъеги ракӀун тун букӀин, цинги гъосда цадахъ рухӀияб, цинги магӀнавияб рахъалъан нилъги мунго цадахъ руго нижгин абураб жо гъосие аби, гъосул ракӀ батизабиялъул цинги бугъулъул магӀна. Бихьинчиясги чӀужугӀаданалъги цоцазда зигара баялъул хӀукму. Руччабаз руччабаздеги, херал кӀудиял руччабазде бихьиназ ва гьез бихьиназдеги зигара гьабизе суннатаб буго херал кӀудиял руччабаз. ГӀолохъанай чӀужугӀаданалде зигара базе, гьелъул рос яги махӀрамияв гурев бихьинчиясе карагьатаб буго, гьеб хӀарамаб бугин абулелги руго. Чияр чияс зигара бараб мехалъ, гьелъ гьесие жаваб гьабизе хӀарамаб буго. Бихьинчияс чияр чӀужугӀаданалъе гьединго салам кьезеги карагьатаб буго. ГӀолохъанай чӀужуялъе чияр бихьинчиясда зигара базе ва гьединго гьелъ гьесие салам кьезеги хӀарамаб буго. Нагагь гьелъ зигара гьабуни, гьес гьелъие жаваб гьабизе карагьатаб буго. Гьединго гьесие карагьатаб буго гьелъ салам кьунани гьеб буссинабизе. Гьеб карагьатлъиги хӀарамлъиги гьеб кӀиялго цохӀо ругеб бакӀалда руго. ЦохӀо бугеб бакӀалдаха. Гьесда цадахъ цоги ругел мехалъ, яги гьелда цадахъ цоги руччаби ругел мехалъги гьеб бегьунгутӀи гьечӀо ва гьезда гьеб мехалъ цоцазул салам буссинабизеги тӀадаб буго. ЦӀакъго сабру хвараб хӀал бугони, зигара гьабизе хварав чи вукъиналде цеве хирияб буго. БухӀараб хвел. Гьедин бугони, зигара гьабизеха ва вукъиналдеги гьабизе хирияб буго. Гьедин батичӀони, вукъун хадуб гьабизе хирияб буго. Росулъ яги шагьаралда ругел гӀадамазе шагьар кӀудияб бугониги, чи хваралдасан лъабго къоялъ суннатлъула зигара базе. Цо бакӀалда жанив вугев чагӀизе, гьаниб росулъ, масала, кигӀан кӀудияб шагьар батаниги, шагьаралдаги, гъов чи хваралдасан лъабго къо буго суннатаб заман зигара базе ине. Цого чияс лъаб нугӀура, лъабго къоялда жаниха. Жинда зигара балев яги жинца зигара балев чи рикӀкӀад ватани, гьев росулъ вачӀаралдасан лъабго къоялъ суннатлъула зигара гьабизе. Гьелдаса хадуб зигара базе карагьатаб буго, гӀемерисеб лъабго къоялдасан бигьалъун кколеб рекӀел къварилъи цӀи гьаби кколеб букӀиналъ. РикӀкӀад вугев чи вугони, цинги гъов вачӀун лъабго къоялъги гьабила тӀадеха. Оркид вачӀани, вачӀараб мехалъ лъабго къоялъ гьабила. Хадусеб заманалъ, гьел къоял ун хадуб заманалъ гъоб карагьатаб буго, щай гъосул цӀидахъин нилъеца гӀаксалда, гъосул ракӀ батизе бегьулъ гӀаксалда, ракӀалда гъосие нахъе къварилъи ракӀалда щвезабулелъулха. Чи хварав росулъ яги шагьаралда вугониги, унтарав чиясе ва гьев хвараблъи лъачӀав чиясеги ва гьелда гӀузру бугев чиясеги ихтияр буго гьеб лъайдал ва гӀузру тӀасан идал зигара гьабизе. ТагӀзияталъе гӀодор чӀеялъул хӀукму. ТагӀзияталъе гӀодор чӀезе хварав чиясул агьлуялъе, бихьиназе ва руччабазе батӀалъи гьечӀого, гьезде тӀаде гӀадамал ва руччаби рачӀун, гьез зигараби гьаризелъун, гьеб карагьатаб жолъун рикӀкӀун буго. Ва гьеб хирияв аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул заманалъ букӀинчӀеб карагьатаб бидгӀа бугиланги буго. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул суннат хварав чи хабалъги лъун, гьесул гӀагарлъиги цогидалги жодор-жодор ишалде руссейин буго. Ва данде ккарас данде ккараб бакӀалда, хобалазда букӀа, цоги бакӀалда букӀа, гьабизе бугилан бегьулилан буго зигара. Гьедин хъвалеб буго ункъого мазгьабалъул гӀемерал жодода мочӀал ругел тӀахьазда. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалда хвел ккараб бакӀалда тагӀзияталъе лъабго къоялъ гӀодор чӀезе бегьунгутӀи гьечӀилан абулелги руго, масжидалда жанир гьечӀонани. Гьединго гьеб гьаб нилъер заманаялъул кӀудиял жодор рагӀиязда мугъчӀвай гьабизе бегьулел, хасго сагӀудиязул гӀалимзабаз хъвалеб буго, хирияв аварагасул салат-салам лъеяв заманалда ва асхӀабзабаз заманалдаги гьедин цо бакӀалда гӀодор чӀечӀого тагӀзият тӀубазе бигьалъулеб букӀанила. Гъо заманалдаха цинги цо бакӀалда руссинчӀонаниги тагӀзият гьабизе бигьалъулеб букӀанила. Гьаб заманалда хвел ккараб бакӀалде рикӀкӀадасан гӀадамал рачӀун къокъаб заманалда гӀемераб халкъ буссине рес бугеб мехалъ, гьанже шагьараздаги кӀудиял росабалъги хварасул гӀагарлъи балагьизе захӀмалъизе бугелъул, цо бакӀалде руссине гьенир цогидал мункарал ишал кколел гьечӀони, лъабго къоялъ бегьилан абулеб буго гьаз. Жакъа заманалъул, цинги гӀалайгьиссалам аварагасул заманалъ букӀинчӀеб, цинги церес имамзабазул тӀахьазда карагьатаб бугилан хъван бугонаниги, гьаб заманаялъ гьединаб кколеб буго, гьанже гӀадамал рачӀунеб лъун батун буго гӀадатги, цинги рачӀине, рачӀун хех машинабиги руго, самолетал руго, хехго гӀемер чи цо бакӀалда вуссун вуго, вакӀарулев вуго гьанже. Ва вакӀарараб мехалъ гъо чи жиндир ишалъ вуссанин абун гъо чиги гъов валагьулел гӀадамал рукӀинаричӀогун, гъоси цо бакӀалда гӀодор чӀезе, цинги гьеб лъабго къоялъха, имам Абу ХӀанифа мазгьабалдаги бугелъул гьеб лъабго къоян абулъ мужо, лъабго къоялъ цо бакӀалда чӀезе, цинги бегьилин абулеб буго цинги жакъасел гӀалимзабазха. Гьедин гьечӀонани, къоялъе тӀаде бачӀарал гӀадамазде гьабизе, цинги гьедин гьечӀонани, къоялъе тӀаде бачӀарал гӀадамазде гьабизе суннаталъун бугеб тагӀзият гьабизе гӀадамазде рес кьунгутӀиялде бачӀунилан. Гъоб заманалъ гӀадамал цинги гӀемер бакъ-бакъалдеги унеб, цинги гьанже гӀадин рикьа-риххунги ругел, гьанже гӀадин рикьа-риххун рукӀаниги, хехго цо бакӀалда руссинеги рес гьечӀеб заман букӀана гъоб заман. Гъодин бугониги жакъа гьаб хӀалалда цинги гьеб бегьилин абулев гьадин заманасха. Гьединго нилъер ракьаздаги гьадин тӀадчӀун гьабун, умумулъанго бачӀина бугеб тагӀзияталъе гӀодор чӀей, гьеб нилъер ракьалъул умумузул кӀудияб гӀалимзабаз жинде инкар гьабичӀого тун букӀиналъе гӀиллалъун букӀине бегьулеб жо буго. цинги нилъерги батанаха, цинги тазият гӀодов чӀейил абулъ жо гӀалимзаби ругел заманалдаги гъоз гьабулеб батана, тазияталъ гӀодов чӀеха. Жиб хӀарамаб гьадин додин гьечӀелъул карагьатаб гурнани, цинги гъоз удеб инкаралде ккун батичӀоха. Цинги жибго къойдасан къойде гъуба гӀодов чӀей нилъер холеб букӀин цоги масъала буха, цоги суал буха, жи гъуба жан гӀодов чӀун зигара цебе, цинги, мисалалъе, чи хвей кӀудияб иш букӀана. Гъол цереса нилъер гӀалимзабазул заманалъ, ярхӀамукаллагь. Цинги чи хвей кӀудияб иш букӀана. Гьеб жоялъ кутакал росдалги гӀадамазул ракӀги къварид гьабулаан. Цинги гӀадамаца къварилъиги загьир гьабулаан киназго. Гъоб хвелги, цинги кӀодо гьабил абискила худа, гъучи гӀад бачӀараб къварилъи киназго гӀадахъ босулаан. Гьанже нилъ согӀлъун руго, гӀадамал хъачӀлъун руго, согӀлъун руго, хвелги цинги цӀакъ бигьаялъун рикӀкӀине байбихьун хехго, чи хвелдасан бугеб рекӀел бакъвай, рекӀел къварилъи хехго тӀаса рехизе яхӀ бахъулеб буго гьанже инсанас. Цинги цере чи хвараб мехалъ росулъго ругелги телевизоралда риччалароан. ГьитӀинал лъималаз, росулъ лъималазги цини расанди жибго толаан. Цинги релъанхъи махсара хочӀ гьабугейин ле, чи хун вугин абулаан цоцазда. Гьанже эменги вукъун вас къаси телевизоралъ балазе, киноялъ балазе рокъов вуссун вуго. Цинги гьелда релълъараб цоги-цогидаб гъоб хвелалъул цинги бухӀи тӀасан рехулеб буго инсанас хехго. Гьеб жо загьирлъулеб буго доб годикӀани, доб тазияталъ гӀодов чӀараб бакӀалдаги, цере гӀодорги къулун, гъол чагӀазул къварилъиги тӀаса бикьун рукӀун ратанани, гьабсагӀат дов чиги вукъун доре тазияталда щварабго релъанхъулел гӀолохъабазул гьаракь рагӀула, цинги къватӀихунги лъун, жанир чӀарал чагӀазда, цинги махӀ бакӀун хӀал хъалиян бухӀулебги, политикаги, добги, гъобги, цинги хӀажат гьечӀебщинаб харбиде сверула гьеб жо, гьадаб чи вукъун сагӀат инел лахӀзаталде. Гьелде гьедин букӀичӀоха гъоб заманалъ, гӀалимзабазул заманалъ гъоб. Цинги гъол гӀалимзабаца инкар кквечӀого теялъ, цинги гьеб хӀал гъоза бихьун арани, гьеб хӀалдин гъоз инкар кквелаан. Гьеб нилъер цӀакъ сурараб къайдалда бачӀунеб буго, гьедин цинги гъоба жанир гӀодов чӀаразги цониги сахабги бицун гьечӀунани, цинги гъоба мункараб жоялъул букӀуналде гъоб сверулеб бунани, гьелъул хӀукму батӀияб бачӀинарищха? Къварилъи тӀаде бачӀарал гӀадамазде, хасго захӀматаб, бухӀараб, хвел ккараб агьлуялде зигара базе кутакалда кӀвар бугеб суннат буго. Гьелъул аслияб мурадги буго, тӀаде къварилъи бачӀарал гӀадамал сабру гьабиялде ва Аллагьасул къадаралдаги, Аллагьасул къадаалдаги, гьесул къадаралдаги иман лъеялде ахӀи. ТагӀзият гьабулаго абизе рекъарал рагӀаби руго: Аллагьас дуе берцинаб сабру кьеги, нужер хваразул цинги мунагьалги чураги. Хварасул яги хваралъулха. Руччабазде гьабулеб зигараги гьединабго букӀине ккола. Цо-цо бакӀалда руччабаца гьабулеб хвел ккараб руччабазул, цо-цо бакӀалда руччабаца гьабулеб хвел ккарал руччабазул бугебги сабру тӀагӀинабулел ишал шаргӀалде данде кколарел жал руго. БухӀараб хвелги ккун, шаргӀалъ гьукъараб магӀуги гӀодиги кквезе кӀолароги йигей чӀужугӀаданалде тӀаде гӀасиял гьакъалаги гьарун, гӀодулего рачӀун, гьелда тӀаде хурхун, гьелъул бугебги сабру тӀагӀинабулел жал гьари, гьеб кколеб буго шаргӀат суннаталъун бихьизабураб тагӀзият абулеб жоялъул гӀакс. ШаргӀалъ суннаталъун бихьизабун буго, гъоб дица бицанаха, цинги гъозул ракӀ лъикӀ гьаби, цинги гъозул ургъел тӀаса бикьи, гъозул рекӀее бигьалъ гьаби, рачӀин рачӀун гьагъаб нилъеда бихьула, нилъеда рагӀула, нилъер щибаб цинги гьеб дан чӀвачӀа щив унаро, тӀаде рачӀин рачӀун сабуралда, хӀалихъин сабуралда чӀун ругел гъол, цинги руччаби чӀичӀидун тӀаде рачӀараз гӀодизабула. Гъоз цинги гъозул ракӀалъе бигьалъ гьабизе рачӀун чагӀи, захӀмалъи гьабулеб кколечӀищха. Гьелда тӀаде цоги киназго цоял сабралда ахӀизе кколеб бакӀалда кӀудияб цӀар щола, цоязе ракӀ бухӀизабулел ва сабру тӀагӀинабулел гӀасияб гӀоди бачӀинабулел рагӀабазул гӀуцӀараб магӀаби ахӀиялдалъун. Хасал чагӀи рукӀуна гьедин жал ахӀулел, цинги доб хӀатта гьеб рагӀулеб бакӀалда унани, хварасул бихьиназда цини ракӀ бакъвазабулел рагӀаби дора жанисан магӀи рокъосан къватӀибе ахӀулел руччабаца ахӀизеги хӀарамаб, цинги гьакъал гьаризеги хӀарамаб, цинги чиясул сабру хвезабизеги хӀарамаб, бугеб сабру тӀагӀинабизе хӀарамаб, чанго хӀарамаб жоялда гъорлъе рачуна гьел жалалъун. Гьединал бакӀазда шаргӀалда рекъечӀеб магӀаби гьарулел руччабазе кутакаб хӀинкъи кьураб хӀадис буго жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул: «النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب». Тавбуги гьабичӀого хварай магӀихъан къиямасеб къоялъ яхъуна канал нахалъул гурдеги, хирисалъул къолдеги тӀад ретӀун, ай, жужахӀалъул цӀа лъикӀ рикӀкӀине. Кан, гьечӀихъа цин канал нах, кан лъалхъан лъила цӀа кутакалда рекӀунеб жо буго кан, гьеб канал нахги тӀаде бахун, цинги хирисги базабун, цинги яхъунила гьей гӀадан. ЦӀакъго кутакалда, ай, щибизе ретӀун вугев, жужахӀалъур цӀа лъикӀ рекӀин букӀин гьедигӀанги, цинги сурараб, Аллагьасул ццин бахъараб, гьелъ кьолаха, Аллагьас гьабулеб гӀазабалдасан бичӀчӀулаха, Аллагьасул кигӀан гьелда ццин бахъун бугщани, гьедин Аллагьасул ццин бахъинабулеб пиша кколеб буго, цинги гьеб чӀичӀидиги, гьел магӀаби ахӀи-хӀур гьабиги, цин магӀаби гьариги. Аллагьас тавфикъ кьеги диналъул вацазе, цинги сабуралда шаргӀалда рекъон хваризе. ЦӀакъго кутакалда шаргӀалда какараб ва Аллагьасе гӀасилъилъун рикӀкӀунеб жо буго, цо-цо руччабаца чи хвараб бакӀалда гьарулел нужедаго хӀурмат кьаби, расал тӀей, ретӀел бихъи гӀадал ишал. Аллагьас сабру кьеги бусурбабазе ва тавфикъ кьеги гьединал ишалдасан цӀунаги. Амин. ГӀагарлъиялъул чи хвараб мехалъ цӀакъго гьаракь борхичӀого гӀодизе бегьулеб жо буго, чи хвелалде ва хун хадубги. ГӀоди шаргӀалъ гьукъараб жо гуро. Цинги гьеб бегьула. Хун хадуб гӀоди сабру тейлъун яги Аллагьасул хӀукмуялда разилъунгутӀи загьир гьабулеб жолъун рикӀкӀунеб бугонани, гьеб карагьатаб буго. Цинги цо-цояз гьеб хӀарамаб бугиланги абула. Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «دعهن، فإذا وجب فلا تبكين باكية». قال: «وما الوجب يا رسول الله؟» قال: «الموت». МагӀна, жалго те гьел гӀодизе. Аллагьас амру, руччабиха гӀодизе жалго те. Гьел жалго те гьел гӀодизе, тӀалъулеб жо тӀалъараб мехалъ, воре, гӀодуге цониги гӀодулей чӀужугӀадан. Ай, квешал гьаркьал риччан, цинги гӀодугейин абуха. Сверухъ ругез абула, тӀалъи абураб жо щиб Бичасул абураб, тӀалъулеб жо тӀалъараб мехалъ абун абураб мехалъ, гьес абула, гьеб хвел буго. Абун гьелъ бичӀчӀулаха, цинги унтарав чияс аскӀор руччабиха гӀодулеб мехалъ, амма гьалас гӀодизе те гьел. Амма гъосда тӀалъулеб жо тӀалъараб мехалъ, ай, гъо хвараб мехалъ, гьаркьал рорхун воргеха гӀодугейин абун цинги. ГӀагарлъиялъул чи хвараб мехалъ, гьаракь гьечӀого магӀу биччан, магӀу биччанха, магӀу чвахун, яги кквезе кӀвечӀого гӀоди, гьеб руччабазеги ва гьединго бихьиназеги бегьулеб жо буго, гьеб буго ракӀ бекки ва пашманлъи. Гьедин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасулги, жиндир ясалъул лъимер хвараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасулги балиса магӀу чваханилан нилъеда хӀадисалда батулаха. ГӀагарлъиялъул чи хвараб мехалъ, яги цогидаб къварилъи тӀаде бачӀараб мехалъ, кутакалда хирияб ва кири кӀудияб жо буго берцинаб сабру гьаби. Бищунго беццараб сабруги буго къварилъи тохлъукьего тӀаде бачӀараб мехалъ, гьелъул тӀоцебесеб кьабиялда аскӀоб гьабураб сабру. Гьединлъидал абун буго цо гӀалимчияс, гӀакъилав чи тӀаде къварилъи бачӀидал, гьелъул тӀоцебесеб къоялъ вукӀине рекъола ахӀмакъав чи щуго къо ун хадув вукӀунеб гӀадин абун. Тохав чи щуго къо араб мехалъ, вуссуна гӀодов чи гурищ гьанже, сабур гьечӀев, цинги ахӀмакъав, цинги иман загӀипав чиха гъов, щуго къоялдасан вукӀунеб хӀалда, цинги вукӀине кколев чи, цинги гӀакъилав чиха вукӀине кколев чи, гьев чи тӀоцебесеб къоялъ гьадин вукӀине ккелила. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасги хӀадисалдаги батула нилъеда: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى». БукӀине кколеб сабру букӀунеб гойила, Аллагьас сабру гьабурал чагӀазе кутакалда гӀемераб, цинги жаза бицараб жо буго гьеб. Гьеб жинди жаза бицаралъун бугеб сабру букӀунила عند الصدمة الأولى, тӀоцебесеб, цинги кьаби, цинги балагьалъул кьаби щвела аскӀобил абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, цинги пуланай чӀужугӀаданалде тӀоцебе гъолда сабру гьабизе кӀвечӀей хадуб заманалъа гурони халде гьадин абун буго гӀалайгьиссалам аварагас. Чи хвараб бакӀалде тӀаде рачӀарал гӀадамал кваназариялъул хӀукму. Киналго фикъгьиялъул тӀахьазда карагьатаблъун рикӀкӀун буго чи хвараб бакӀалде тагӀзияталъе тӀаде рачӀарал гӀадамазе квен къачӀан гьел кваназари, гъо чи хвараб бакӀалда чи кваназари. ГӀадамаз бицинелъун яги цогидаз гьабуралдасан цӀикӀкӀинабун, гӀадамазда гьоркьоб квер биччарав цогидасан лъикӀавлъун вихьиялъул къасдалда бугони, гьеб хӀарамлъилиланги буго. Хварав чиясул агьлуялъе тӀоцебесеб сордо-къоялъ квен щвезабизе ва гьезда кванайин хӀал гьабизеги суннатаб буго гьезул мадугьалзабазе, рикӀкӀарасеб гӀагарлъиялъе ва гӀодул-гьалмагълъиялъе. ШаргӀалда данде кколарел магӀаби гьарулел руччабазе квен гьабизе ва гьел кваназаризе хӀарамаб буго, гьеб гӀасилъиялде квербакъи кколеб букӀиналъ. Чи хвараб бакӀалда хварав чиясул агьлуялъ гьезул рокъоб тӀагӀамал къачӀан тӀаде рачӀарал кваназариялъул хӀукмуялъул гӀалимзабазул хилаф буго. Цинги гьеб карагьаталъун яги хӀарамалъун рикӀкӀунел гӀалимзабаз гьелъие далиллъун бачунеб буго АхӀмад имамас бицараб Жариридасан бачӀараб хӀадис. ГӀабдуллагьил вас Жаририца абун буго: «كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنيعهم الطعام بعد دفنه من النياحة». МагӀна щибелъул, ниж, ай асхӀабзабаз рикӀкӀунеб букӀана, хварав чиясул агьлуялъухъе рикӀкӀана, гуро. Ниж, ай асхӀабзаби рукӀана, хварав чиясул агьлуялъухъе ракӀаре ва гьел ракӀараразе тӀагӀамал къачӀаги ва гьел кваназариги, нияхӀатлъун, ай шаргӀалъ гьукъулеб магӀу гьаби гьал релълъанлъун рикӀкӀунеб букӀана жо цебха. Чи хвараб бакӀалде тӀаде рачӀаразе квен кьей ва гьел кваназари бегьулеб жо бугин абулел гӀалимзабаз хӀужаялъе бачунеб жо буго Къайсил вас АхӀнафидасан бицун бачӀараб хабар. Гьес абун буго, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, лъукъараб мехалъ, гьес Сугьайбида амру гьабунила лъабго къоялъ гӀадамазе имамлъи гьабун как бай ва гӀадамазе кваназе жоги гьабе абун. Нагагь цонигияс васият гьабун батани, тагӀзияталъе рачӀарал гӀадамал кваназаре абун, гьесул васият билълъанхъизабиялда сверухъги гӀалимзабазул хилаф буго. Нилъер мазгьабалъул цӀикӀкӀун жужуда мугъчӀвай гьабулел гӀалимзабаз гьеб хварав чиясул нахъе тараб жоялъул лъабаб бутӀаялдасан цӀикӀкӀунеб бугонани, билълъанхъизабизе тӀалъулилан абулеб буго. ТухӀфаталда Ибну ХӀажарги гьелдего гьетӀун вуго. Кин бугониги, хвел ккараб бакӀалда рукӀунел батӀи-батӀиял ракьазул батӀи-батӀиял гӀадатазда рагьун хал гьабураб мехалъ, цо-цо бакӀалда чанги шаргӀалда тӀубанго данде кколарел гӀадал ишалги рукӀунелъул, гӀемерисез гьединаб бакӀазда гьарулел ишал бацӀцӀадаб ихласалда гӀицӀаб Аллагьасе гӀололъун батиялда щаклъи кколеб хӀалги букӀунелъул, росабазул имамзабазе рекъаралъун букӀуна гьенир гӀадамаз цоцазда къец бан гьарулел жалазе заман-заманалда гӀурхъи чӀвазе. Хасго гьаб заманалда чи хвараб бакӀ гӀемерал кьер-кьерал тӀагӀамал рукӀинарун, хасго гьаб заманалда чи хвараб бакӀ гӀемерал кьер-кьерал тӀагӀамал рукӀинарун, цояз гьабуралдасан цӀикӀкӀинабизе гьабулайилан чи хвараб бакӀ бертиналда релълъинаби шаргӀалда рекъараб жо гьечӀо. Чанги бакӀалда лъикӀаб жо гьабулайилан гӀадамазда бесдал лъималазул боцӀи кваназабулел ишалги ккола. Гьединго чанги бусурманав чи хола жинда тӀалъарал закат, кафарат, хӀаж гӀадал Аллагьасул налъаби ва гьединго гӀадамазул налъаби тӀад ругев ва гьелъул щибго тӀадаб тӀалаб гьабичӀого садакъа-хайрат гьабулайилан, хасго цояз гьабулеб жо гьабичӀогойищ телебилан абун, хварасул гӀагарлъиялъ гьесда хадуб гьабизе кколеб тӀадаб рахъги жибго тун, кколареб рахъалдехун гьесул боцӀи хвезабула. ГӀемерисел гӀалимзабаз квешаб бидгӀа бугилан абулеб жоялдасан цӀунизе ва жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул бацӀцӀадаб суннаталда руссине хӀаракат бахъизе тӀадаб букӀуна. Нилъералда тӀаде жубазе жо гьечӀоха, дагьаги, цинги гӀемераб бицарабги буго, гӀемер лъалеги буго, цинги гьадин бугоха аб. Гьабулелъун буго жо, чи гӀадамал кваназари, рес бугес кваназаруна, рес гьечӀев чи вугони, мисалалъе, гъосул боцӀи, чи хварав чиясул боцӀи уна ирсилазе, гьесинал лъимал ругони, гъоб боцӀиялде лъер квехъаз бегьуларо. Гъосул боцӀусан ботӀаса бачун жоги хъун, гъоди-додин жо гьарун гӀадамал кваназаризе, гьеб шаргӀалда кколарелъи бихьула ханлъида, цинги бокьарав чияс гӀадамал кваназаризе, рикӀкӀарас вачӀарав чи кваназаризе, цинги бегьила, рекъараб лъикӀаб букӀинарищха, гъосул гӀагарлъи лъабихъ, гъосул рокъо жаниб гьабичӀогун. Цоги бакӀалда гьабе тӀад чагӀи кваназари гӀагарлъи гьудул-гьалмагълъиялъ рачине, гьалбал кваназе рачине, гьеб хирияб жо буго, цинги лъикӀаб жоги буго, цинги гьелъул жо гьечӀо. Гъосул боцӀи кваназаби, цинги гъосул гӀадамал, цинги хварасул жодо къоялъа руго чагӀи, гъолгицин чияца кваназе, мадугьалзаца кваназе кколеб мехалъ, гъол квен гьаризе лъугьин, цинги гъол гьел гӀадатазда, цинги батараб жоялда, цинги росулъ гӀадатал хисулел руго, цӀияб-цӀияб жо тӀаде жубалеб буго, щибаб къоялъ тӀаде цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун рачӀунел руго, кьолеб жоги батӀи-батӀияб кьолеб буго, гьадин-додин гӀемераб жо буго, гьелда сверухъ цинги нилъеда лъалеб жо буго, Аллагьас битӀун бичӀчӀизе, битӀун гьабизе тавфикъ кьегиха. Хварасда хадуб чӀегӀер баялъул хӀукму. Эбел-эмен, вац, яц, лъимал гӀадинал гӀагарлъиялъул чи хвараб мехалъ, чӀужугӀаданалъе гьесда хадуб чӀегӀер базе бегьуларо лъабго къоялдасан тӀадехун. Гьелдасан тӀаде гьеб гьабизе хӀарамаб буго. Гьаб цогиги унтараб масъала. Рос хварай чӀужуялъе тӀадаблъун бихьизабун буго ункъо моцӀалъ ва 10 къоялъ чӀегӀер базе. Муслимилги Бухариясулги кӀиябго сахӀихӀалда бицараб хирияв аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج أربعة أشهر وعشرا». Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолей чӀужугӀаданалъе хӀалаллъуларо, ай хӀарамлъулаха, хварав чиясда хадуб чӀегӀер базе, лъабго къоялдасан тӀаде, хварав росасда хадуй чӀужуялъе хутӀизегӀан, гьелъие бегьула ункъо моцӀалъ ва 10 къоялъ. ЧӀегӀер бай абураб жоялъул магӀнаги ккола гьелъ берцинал ретӀел ретӀунгутӀи, берцинал махӀал гьарунгутӀи, гьумералда ва расалда нахал, кремал рахунгутӀи ва месед, гӀарац, бриллиант гӀадинал берцинлъиялъе лъолел жал тӀаделъунгутӀи. гьеб кинабго жо гьелда релълъараб, кинабго жо ва гьелда релълъараб жиндалъун чӀужугӀадан берцинлъулеб жо гьабизе гьелъие хӀарамаб букӀуна рос хваралдасан гьеб ункъо моцӀги 10 къоги инегӀан. Гьелъие бегьула бусен къаялъул, гӀодор тӀамулел къаялъулъ, гӀодор тӀамулел жалазулъ ва рукъалъул къаялъулъ берцинлъи гьабизе. ЧӀегӀербай буго черхалда тӀад бугеб жоялъе бихьизар, рукъ бакӀалъ бихьизар жо гуро. Рос хун чӀегӀербаялда йигей чӀужугӀаданалъе гьединго бегьула баналда чордон, бетӀер чурун, рас ххан, малъа къунцӀун, черхалъул расал тӀаса инарун рацӀцӀалъи гьабизе. Цинги гьаниб абизе къараб жо буго, рос хварай чӀужугӀаданалъ чӀегӀербайин, бичӀчӀана хасиб жо, чӀегӀербайин абураб жо, чӀегӀераб ретӀел ретӀин абураб гуро, чӀегӀербайин абураб жо гьалаб бицаралъун буго жо, чӀухӀи жибго те. Жакъа рос хварай гӀаданалъе гурони бегьуларо чӀегӀербай. Рос цинги гурел, цогидал гӀагарал бихьинчи хварал руччабаца чӀегӀер бан бугин жидецин абун, чӀегӀераб кьералъ ретӀел ретӀуна гьаз, цоясда цо хирияб. Цинги щугоги 10 азарго гъурщида бугеб, гурдеги гьединго хири-хирияб ретӀун рихьуго чанги чагӀи чӀухӀараб, цӀвакараб, берцинаб махӀалги рахъинарун жал чӀегӀер бан бугеб, чӀегӀер бай гуро. Цинги гьеб гьедин гьелда абуларо чӀегӀер байин абуха. Цинги нилъеда бичӀчӀанаха, лъабго къоялъан тӀадехун чӀегӀер банин абун, батӀияб жо гьабизе чӀужугӀаданалъе хӀарамаб буго, ункъо моцӀги 10 къоялъ цинги гьабизе бихьизабун буго рос хварай чӀужугӀаданалъе, цогидазе хӀарамаб буго. Гьеб хӀарамаб жо гьабиялда тӀадеги гьаз, гьеб чӀегӀер байин абун, цинги щивал гьагъун жо бугелги ургъизе ккела, цинги цояс цо берцинаб чӀегӀер кьер буго гӀоларалъулъ, гван, чӀухӀа-чӀухӀараб хири-хирияб жо чӀегӀер ретӀун, ретӀелалъул магӀна гьечӀо, жан гьечӀо щиб гуелда. Цинги гьебги лъазе кколаха. Рос хвелалдалъун батаниги, цӀар тӀамиялдалъун батаниги, росасдасан гьетӀалъарай чӀужуялъе гӀидда лъугӀизегӀан жаний йикӀине рукъ тезе тӀалъула ва гьелъие гьенисан къватӀие яхъизеги бегьуларо. Гьабги буго, кутакалда нилъер гьанисан тӀагӀун араб шаргӀалъул хӀукму абизе бегьула, росасе гьетӀалъарай гӀадан, росасдасан рос хун хутӀарай ялъуни росасе гьетӀалъарай гӀадан, гъолъие букӀуна гӀидда, гьагъаб ункъо моцӀги 10 къо буго рос хварай гӀаданалъе бугеб жоха. Цинги гьединго росасе гьетӀалъарай гӀаданалъе букӀуна цинги гӀидда батӀи-батӀи къагӀидалдаха. Гьанже гьелъие рукъ букӀине ккола гъо жаний йикӀине. Гъо рос киб бакӀалда гъо йиги мехалъ, гъо хваниги, гьелъун киб бакӀалда рукъ гъо йиги мехалъ, гъолъул рукъ букӀинаш гъолъул гъо жаниги. Гъо бакӀалда гъо киги мехалъ гъо хвананиги, гьелъаниги гъо бакӀ букӀун гъолъиха. Гьелда жаний чӀезе тӀалъула, рос жиндасан ватӀалъидал жиндего чӀей бугеб рокъой, гьеб гьелда релълъарай чӀужугӀаданалъе рекъараб рукъ батанани. Гьелъ жаниб гӀумру гьабураб рукъ гьелъие рекъолареб къадарабго бугонани, гьелда тӀалъуларо гьелда разилъун чӀезе. Гьединго гьей жаний йигеб рукъ цӀакъго багьаяб, гьелъул къатӀалъан гӀемерго тӀокӀаб батани, гьелъул гӀидаялъул бетӀергьанчиясда вухарасул гӀагарлъиялдаги тӀалъуларо гьелъие гьединаб рукъ тезе. ГӀидда лъугӀизегӀан толеб жо буго гъобха. Гьелъие рекъараб рукъ бугонани, гьел кӀиялго разилъун гьей цогидаб минаялде гочизе бегьуларо. Жийго йигеб минаялда жаний чӀезе тӀамлъула, гьелда жаниб Аллагьасул хӀукъукъасан хӀакъги букӀиналъе гӀоло. Гьедин росги хун, яги гьел сисаса ятӀалъун гӀиддаялда жаний чӀун йигей чӀужуялъе гӀидда лъугӀизегӀан рокъой жанисан къватӀие яхъизего бегьулареб букӀунаро. Гьелъие нафакъа кьезе тӀалъулебги букӀун, гьеб чӀезабун батичӀунани, гьелъие бегьула кваназе жо босизе ва рокъоб кинаб бугониги хӀалтӀи гьабулей чӀужу ятанани, гьелъие къваригӀараб хам, кун гӀадаб жо босизе, къад мехалъ тукаде яги базаралде яхъизе. Гьединго бегьула гьелъие азбаралде яхъизе ва къаси мехалъ мадугьалзабазухъе хабаралъе инеги, амма гьелъие гьениб сордо бан чӀезе бегьуларо, кьижизе рокъой ячӀине тӀалъула. Цо яги кӀиго цӀар тӀамурай росас нахъе йиссинайизе бегьулей ва гьес жиндие нафакъаги чӀезабулелъун ятани, гьелъие кӀиего къватӀие яхъизе бегьуларо, гьесул изну гьечӀого, тӀубан росасе ятӀалъичӀей гӀаданха. Цинги гьабги буго цин кӀватӀлъизе кколеб масъала, рес букӀун, росас рос хварай гӀадан, цинги гьаб гӀидда ункъо моцӀги 10 моцӀги инегӀан, хӀажат гьагъадна рес къотӀараб хӀажатлъи букӀунани гурунани, къватӀияхъун гӀадатаб къагӀидалда, гъо хвелалда йикӀараб къагӀидалда йикӀин бегьуларо. Ункъо моцӀги 10 къоялъги гъолъ гьагъадна махӀал, берцинаб ретӀел, берцинаб украшение тӀад ретӀинаро, рес букӀун рокъоса къватӀиги яхъинаро. Рокъой йикӀин гьагъадан, цинги гьагъадинаб рес къотӀараб хӀал ккезегӀан. Гъолъие гъоб жал базаралдасанги дувасанси росизе кколелъун бугеб жал. Росизе чӀезаризе гӀадамал ругонани, гъолъул вацал ратаниги, лъимал ратаниги, щив ватаниги, гъолъул тӀалабчи ватаниги, гъой къватӀие яхъине кколаро, гъолъие яхъинеги бегьуларо. Гьединго цинги цӀар тӀамурай гӀаданалъулги, гьаб гӀидда лъугӀизегӀан, цӀар тӀамурав чияс, лъабабго цӀар тӀамулъа цо гӀаданалъ цӀар тӀамунани гьагъай Росасул лъиги мехалъ гъолъие ин рукъ бунарищха? Гьагъаб рукъ гӀиддат лъугӀизегӀан, гӀидда батӀи-батӀи бунаха, цинги, лъабго моцӀ, гьоркьохъе лъабго моцӀ ккола, къине гӀадин ратани лъимер гьабизегӀан ккола гъоб. Гьагъаб гӀиддат лъугӀизегӀан, гьагъа йиги бакӀалдасан къватӀияхъинез бегьуларо. ГӀиддаги лъугӀун хадуб гурони гъой рукъе, эбелинсул рукъе, нилъер гъол гьеб жо цинги букӀун жо гуроха. Жинда чӀегӀер бай, ну, гъодин мунагь, гъодин гьабичӀунани мунагьалъукье кколаха, ва гъолъие бакӀи тун, ва жани чӀен гъолда абичӀун росги ккола, чӀечӀуни гъойги мунагьалъукье ккола, батӀал, амма цӀар ккеялъеги, цогидаб жолъеги, гӀиддат лъугӀиялъеги, цинги, ишкал бугеб жо гуро гъоб. Жибго гьаб, нух, шаргӀалъул нух гьагъаб буха. Жинда чӀегӀер бай тӀад гьабурай, рос хварай чӀужу йигониги, цӀар тӀад гьабурай йигониги, жани чӀезе тӀалъарай чӀужуялъ, гьеб жани чӀеялъул ва чӀегӀер баялъул жинда тӀадаб хӀакъ тӀубалеб гьечӀони, гьеб хӀарамаб жо гьабулеб мунагьалдеги чӀужуялъун йикӀуна. Амма гьедин йигониги, гьелъул гӀиддаялъул заман къотӀуларо, ай гьелъие бихьизабураб гӀиддаялъул къоял иналалъун гьелъул гӀидда рагӀалде щола. ГӀиддабазда ва чӀегӀер баялда хурхарал ахӀкамазул гӀатӀидаб баян никахӀалъул китабалда гӀиддаялъул бицунеб бачӀина, иншааллагь, нилъер цинги доб ригьин цӀаялъул бицин бугелъул, добаги бицина гьебха. Хварав чиясдасан кафарат бахъиялъул баян. Хварав чиясдасан кафарат бахъулеб мехалъ, кинабго чиясул цохӀого къадар бахъулеб цо-цо бакӀалда билълъараб гӀадат битӀараб гьечӀо. Кафарат абун, цинги, гьаб, цинги, цого жо, росдал гӀадат билълъанхъараб жо абун букӀуна, цо валха, цинги, лъабго къалила, щуго къалин абун букӀуна. Гъоб, цебе гьедин букӀуна, умумузул. Гъоб ккола дида, гъоз жодоцаго ва тӀад бугеб хӀакъалги тӀуран, нагагьин абураб жоялъе бахъулеб жо букӀун батилин абун. Щайгурелъул, кинабго чиясда жиндир гӀумруялда жаниб ккараб жиндасан кафарат бахъизе тӀалъулеб жо бащадаб букӀуналъул. Дида тӀад чанго соналъул кӀал букӀине бегьула бецӀизе бугеб. Цинги кафарат тӀаде ккун. Досдаса букӀинаро гарамгӀаги, досги дицаги цого жо щай бахъизе кколеб? Гьеб цого жо гьечӀелъулха. Штраф кинав чиясда цого букӀинес бугищ? Нарушение бащадаб букӀунаро. А гъоб, кафарат штраф гӀажабуха. Гъоб цинги цого жо билълъанхъулеб букӀуна гъоб цинги росабалъха. Цинги, гьединлъидал щивав чиясда лъазе тӀадаб буго жиндаго тӀаде ккарал кафаратал ва гьел тӀуразегӀан чӀаго хутӀиялда щаклъи бугеб мехалъги, мехалъ васият хъвазе ва гьелда васиятги гьабун хъван тезе, жиндаго тӀаде ккарал кафаратал рахъин абун, гьезул къадарги баян гьабун, гьесда жиндаго гӀадин лъиданиги лъаларо гьесда тӀаде ккарал кафаратазул къадар. БатӀи-батӀи къайдал ккола кафарат. Гьа хвезабунани ккараб букӀин бегьула кафарат. Цинги Рамазан моцӀ, цинги, кӀал, цинги жимагӀалъун хвезабун ккола кафарат. Цинги, гьадинго кӀал жибго ишана кӀалги ккун тӀасияб соналъ Рамазан моцӀ щвезегӀан кӀал бецӀ тан ккола, кӀал рикӀкӀун кафарат. 10 соналъ цанани цо кӀал бецӀ, 10 муд ккола тӀаде. БатӀи-батӀи жо гьечӀищха? Гъоб кинаб жо жиндаго чияс лъалелъул абу жо. Гъос мухӀкан гьабе, гъос рес кканани жинцаго кье, нагагьлъун канжиги рес ккезе гьечӀо, кьечӀелде унтана, хвелда хӀинкъи ккан васияталда хъван те. ГьадигӀан щиб буги дид тӀад, гьеб кье дир тарекаласан. Гъоб кьезе ккола гъосул боцӀцӀурасан. Гъоб бахъизе ккола гъосул боцӀцӀурасан. ХӀатта гъов, цинги вукъизе расходал гьарилалде гъоб жуд вехун лъезе ккола. Васият, цинги васиятги, гьелъул баянги хъвачӀого чи хванани, нахъе ругел варисабаз хал гьабизе бегьула, гьесда тӀад сунду кафарат ккун букӀине бегьулебали. Балугълъун таклиф тӀаде бачӀаралдасан чиясда тӀаде бачӀине бегьулеб кафаратал ункъо батӀияб буго. Цинги, тӀоцебесеб жимагӀалдалъун Рамазан моцӀалъул кӀал хвезабиялъул кафарат буго. Гьелдалъун тӀаде кколеб кафараталъул кинабго баян кӀал кквеялъул бетӀералъулъ бачӀине буго, иншааллагь. Гьеб хадуб нилъеца. Гьеб ккола рос буго, гьеб ккола рес бугунани бусурманав лагъ тархъи. Рамазан моцӀ, хъизамалде цинги, жинсияб гьоркьорлъи гьабиялдалъун кӀал, гьелдалъун кӀал хвезабунани, цинги кафарат бугоха. Щиб буго гьеб? Рес буго, лагъзал ругеги заман, шаргӀалде къонги, цинги, лагъзал ругеги заман бугунани, Лагъ тархъи. Бусурманав лагъ тархъи. Гьеб кӀолеб гьечӀунани, кӀиго мацӀалъ гьоркьоб къо биччачӀого тӀатӀалго кӀал ккве. Гьебги бажаричӀунани, 60 мискинчиясе тӀагӀам кьей. КӀиабилеб кафарат буго, зигьаралъул кафарат буго. Гьебги ккола, цо чияс жиндирго чӀужуялда, гьей жиндир эбелалда яги яцалда, яги цогидай гьесие махӀрамлъиги чӀужуялда релълъарай йигин жиндие, хӀарамлъиялъулъ абун, гьелда хадуб хурхизабун цӀа тӀамичӀого чӀанани тӀаде бачӀунеб кафарат. Зигьар кӀудиял мунагьасан ккола. Гьебги буго жагьилияб заманалъ ва гьелда хадуб исламалъул авалалдаги чияс жиндирго чӀужуялда мун дие дир эбелалъул мугъалда релълъун йигойилан, абун цӀар тӀамулеб букӀараб къагӀида ва гьелда хадуб цинги, гьесие гьей киданиги гӀумруялъ ячизе бегьулареб. Доб гӀарабиязул къагӀида буго, нилъер гьаниб битӀахъараб жо гуро гьабха, цинги дузул букӀараб къагӀида буго, «Анти гӀалайя ка загьри умми», абун, цӀар тӀамизе абулеб мун, жакъа къоялъ нахъе, нилъер гӀадин батула, мун жакъа къоялъ нахъе жиндир эбел йиго, яццигин абула, эбел йиго, яццигин абула гӀадаб жоха. Доз абулеб, мун жакъа къоялъ нахъе жиндир эбелалъул мугъ гӀадаб чӀужугин жиндин абха. Ай, гьедигӀанги жинди хӀарамлъаригин абун, цӀар тӀамизе абулел рагӀаби рукӀун руго дозул долха ислам бачӀиналда цебе. Исламалъул байбихьудаги гьеб букӀана, хадуб исламалъ гьел рагӀаби абизеги хӀарамаллъун гьабуна, цинги гьелда зигьарин абун цӀар лъуна, доб мугъ абураб рагӀас бачӀа жо буго добха. Цинги цӀар зигьар буго гьелда, гьелъул хӀукму бачӀана цинги исламалъ гьадин гьабун. Гъов гьагъал рагӀаби, цинги чияс къасдгун, гьагъал къасдгун, цинги мун дие, цинги эбел гӀадинан гӀадан йигин абун, цинги мун дие эбелалъул мугъалде лъун йигин абун, мун дир яц гӀадан йигин абун, къасдгун чияс абунани, гъолда хадуб гъос цӀар тӀамичӀунани, цинги ккола кафарат. Цинги лъабабилеб буго, чи чӀваялъул кафарат буго. Гьеб ккола, цояс чи чӀвараб мехалъ, чӀваялъул лъабабго тайпаялъул кинаб хӀалалда бугониги, ай бокьун чӀвай, бокьуналда релълъараб чӀвай, яги хатӀалъун чӀвай, гьеб лъабалъулго киналда бугониги, гьесда тӀаде кколеб кафарат. Бокьун чӀваялъулъги, гьелда релълъаралъулъги кафарат нахъе бахъичӀого хехлъи гьабун тӀубазе кколеб хӀалалъ тӀалъула. ХатӀалъун чӀваралъул гьеб нахъе бахъизе бегьула. Зигьаралдалъунги ва цебе цӀвараб зигьаралдалъунги ва чӀваялдалъунги тӀаде кколеб кафаратги гьебго жимагӀалдалъун Рамазаналъул кӀал хвезабиялъул кколеб кафараталда релълъараб буго. Чи чӀваялъул цо батӀалъи буго, гьелъулъ бергьараб кьучӀаб регӀалда бан кӀал кквезе кӀвечӀунани тӀагӀам кьей гьечӀо. Гьебги буго гьев чӀагого мехалъ, амма гьеб кафарат тӀадгун гьев хванани, гьесул нахъе тараб боцӀиялдасан кӀал рикӀкӀун цо муд, ай 60 муд ролъул мискинзабазе кьезе тӀалъула. Цинги ва цебе цо ванаха лагъ-тархъи, цинги кӀиго моцӀалъ кӀал кквей. Гьеб буго гьанибги буго жо. Чи чӀвананиги дой чӀужуялда гьалал рагӀаби абуниги буго жо. Цинги гьеб батичӀунани 60 мискинчиясе кваназе жо кьела дов, цинги зигьар гьабурав чияс, гьав чи чӀварав чияс гьеб кваназе жо кье гьечӀила абулеб буха. Гьанже гъодинал кафараталгун тӀадгун хванани, 60 муд кьела, гъос кквезе кколев вукӀарав кӀиго моцӀалъул кӀал вачӀиха, тӀатӀала кквезе ккола гъолги. Цинги гъол кквечӀого гъо хванани, гъосул 60 муд кьела гъолдасан. Гьаб зигьар абураб жо нилъер гӀемер лъугьун жо гуро, тесарни случайно гьалъачӀо яцин, цинги яцин амма унах, те яцин абураб жо гъол жо лъугьун жо гуро гъоб. Цинги гьаб, цинги кӀал хвезаби, цинги гӀемер дандчӀвалеб жо буха. Ункъабилеб, гьа яги назру хвезабиялъун тӀаде кколеб кафарат буго. Гьебги ккола Аллагьасул цӀарги ккун, цо жо гьабиларилан яги гьабичӀого теларилан гьедизеги гьедун, гьеб тӀубачӀогонани тӀаде кколеб кафарат. Гьа хвезабиялъул кафарат, гьаб хадур росарал лъабго жоялъул бокьараб цояб гьаби буго. Бусурманав лагъ-тархъи, яги 10 мискинчиясе тӀагӀам кьей, яги гьезие ретӀел кьей. РетӀелалъул бакӀалда бокьараб горде, тӀажу, трусик, майка, полотенце гӀадаб жо бегьула кьезе. Гьаб лъабалъулго цояб гьабизе бажаричӀони, лъабго къоялъ кӀал кквела. Гьаб ункъабго кафараталги ва гьездаго релълъарал паризаял кӀалал хвезарун рукӀун ратани гьезулги ва гьел рецӀизе рахъараб жо букӀун батани, гьелги жанир рачун хӀисаб гьабила хварасда тӀаде ккараб жоялъул. Цониги жо назру гьабун, тӀадеги босун, гьеб тӀубазаби гьечӀонани, гьелдалъун тӀаде бачӀунеб кафаратги гьебго гьа хвезабиялъул кафараталда релълъараб буго, гьабицарабха. Гьал кафаратаса кинаб бугониги кафарат тӀаде ккарав чияс, гьелъул кафарат жиго чӀаго вукӀа тӀубазабизе тӀалъула. Нагагь гьеб тӀубазабизе данде ккечӀунани, нахъе тезе боцӀи бугев чи ватанани, жиндаго тӀаде ккараб жоялъул хӀисабги гьабун, гьеб тӀубазабе абун, варисабазде васиятниги гьабун тезе ккола. Хварав чиясдасан гьесул васиятги гьечӀого кафарат кьолеб мехалъ, гьел рикӀкӀарал кафаратасан щиб кафарат гьесда тӀад бугебали халги гьабун ва гьелъул мухӀканаб хӀисабги гьабун, гьелъие гӀураб жо бахъизе ккола, хварасдасан кафарат бахъиялъул ниятги гьабун. Жакъа нилъер бищун машгьураб букӀунаха кӀалазул. 10, 20 соналъ кӀал кквечӀев цинги чи вукӀуна, цӀалулев вукӀарав, армиялда вукӀарав, жеги гъодин чагӀи. Гъоре гъол рукӀунаха бищунго машгьурал цинги, гъол, кигӀан заман гъос бицун бугониги, гъос хъван батаниги, цинги гъоди-гъодинал жал цинги мухӀкан гьаризе кколаха. КӀал, цо гьеб хадуги бицина, гъол кӀалалъ алдаги бицина, цинги гьеб бугона бищун гӀемераб цинги. Щиб кафарат гьесда тӀаде ккун бугеб букӀараблъи, нахъ ругел гӀагарлъиялда лъалареб бугонани, ГӀумру арав чи вугонани, гьесда тӀад гьаял яги назру хвезаялъул кафаратал ккун рукӀине бегьула, ва гьелдаго релълъун гьесда тӀад фаризаяб кӀалал хутӀун ратизеги рес букӀуна. Гьесул жиндасан кафарат бахъе абун къадар бихьизабичӀеб васият батани, гьесул тарика, ай нахъе тараб жо батанани, гьелдасан тарика батичӀунани, батанани гьелдасан тарика нахъе тараб боцӀиха. Тарика батичӀунани, яги васият батичӀунани, балугъав варисас жинцаго ракӀ бетӀераб жо бахъулеб бугонани, гьеб бахъулес ният гьабила, дица ният гьабуна, гьав хварав пуланасул вас пуланасда тӀаде ккараб гьа, яги назру хвезабиялъул батани, хутӀараб кӀалалъул батаниги, ва гьев балугълъаралдасан нахъе гьесухъан ккараб кафараталъул тӀаса кколеб жо тӀаса ккезе, гьаб къадар рорталъул кафарат бахъизе абун. Гьедин чӀагоясдасан бугониги, хварасдасан бугониги кафарат бахъулеб мехалъ, гьелда гъорлъ гьа, яги назру хвезабиялъулги кафарат букӀине рес бугонани, гьеб бищун дагьалги 10 мискинчиясе щвезабизе тӀадаб букӀуна. Къуръаналда 10 мискинчиясе абураб рагӀи букӀиналъе гӀоло. Гьа хвеялъул кафарат букӀине рес бугонани, 10 чи къваран вухцинги ваха. Хварав чияс васият гьабураб кафарат васиюнас бикьулеб мехалъ, яги гьесул нахъе тараб малалдасан имамас кьолеб кафарат, гьединго гьесда тӀад хутӀараб закатги гьев хварав чиясул пакъирал лъималазе кьезе бегьуларо. Гьев кӀиясго хварав чи хисулев вукӀиналъе гӀоло. Ай, гьев кӀиявго хварав чиясул бакӀалда чӀарал рукӀиналъе гӀоло. Гъос жиндирго жиндир кьураб жо ккола хъацин гьавха. Хварав чиясдаса закат яги кафарат чияр чияс жиндирго малалдасан кьолеб мехалъ, гьесие бегьула гьев хварасул пакъирал лъималазе гьелдасан бутӀа кьезе. Масала, гъосда тӀад букӀин лъалеб буго, гъосул боцӀусан бахъулеб гьечӀони, посторонний чияс, масала, дица бахъулеб гӀагараб, гъосул варис гурев чияс бахъулеб буго дирго боцӀусан. Гьеб мехалъ кьеха гъосдасан гъосул лъималазе кьезе бегьула гъоб. А гъосул боцӀи гъосул лъималазе гъол гьадинги дудинги ирсилар вугелъул гъозулго жо гъозе кьураб жо ккезе ккун гъоб бегьуларо кьезе цинги ха. Цинги гьединаб жо буго, цин кафараталъул, цинги бугеб масъала буго аб кафараталъул ха. Цинги хварав чиясда хадуб гьеб кафарат гьечӀогун, хасго гьаб, цинги дин гьукъараб заманалъ рукӀарал чагӀазул гӀемер чи вукӀунаро гьаб кӀалазухъа бищун кӀудияб кӀвар гьа хвезабиги, цинги гьединал жал гӀемер данчӀвачӀунаниги, гьаб тӀад данчӀвараб жо буго, гьелъ цинги гьелъие цӀодорлъи гьабизе ккола, цинги мухӀканлъи гьабизе ккола. Хварав чиясдасан искъатӀ гьабиялъул баян. Фаризаяб какалги тӀад хутӀун чи хвараб мехалъ, имам ШафигӀиясул мазгьабалда гьесул каказе гьабизе жо букӀунаро. Гьезие гӀоло кьолеб гӀакӀа, кафаратги букӀунаро. Гьес васият гьабуниги гьабичӀониги, гьесдасан гьел гӀагарлъиялъ рецӀизеги рецӀуларо. Нилъер мазгьабалда цохӀо мугъ чӀвазе бугеб жо буго, гьел хварасул хутӀараб какал нахъе хутӀарав гӀагарав чияс рецӀизе бегьиялъе, имам Субукияс жиндирго хварав гӀагарав чиясул хутӀараб какал гьесдасан ният гьабун рецӀанин абулеб жо. Ахада гьеб хъуматлъ имам Субуки рукӀана, цинги кӀудияв имам, цинги анлъабил векалъ вукӀарав чи вугин ккола дида гъов. Цинги гьес жиндирго гӀагарав чиясдасан рецӀанила абун хъуматлъ ахада. Гьедин гӀагарлъиялъул чияс жинцаго рецӀун яги хварасул тарика батани, ужраги кьун цогидас рецӀизарун, гьесул какал тӀаса кколин абураб имам ШафигӀиясул къавл, ай цо рагӀи бугин абулелги руго. Кин бугониги, ГӀабдул-ХӀамиди Ширванияс абулеб буго, рецӀизе какалги тӀад хутӀун хварав чиясда хадуб, хӀанафиязда такълидги гьабун, искъатӀ гьабунани лъикӀаб бугилан. Нилъер мазгьабалъул бергьараб рагӀиялда бан гьедин рецӀизе какалгун хварав чиясул амру ТӀадегӀанав Аллагьасда кодоб буго ва гьеб тӀаса лъугьиналда бараб буго. Гьанже нилъер мазгьабалъул кьучӀаб рагӀиялда рекъонха, цинги имам ШафигӀияс мазгьабалда илда гьабизе жо гьечӀо. Ана гъоб. Гьанже имам Субкияс буго, нилъер мазгьабалъул кӀудияв имам буго гьеб Субкия, цинги гъоб, цинги Субкияс гьабунила батал тӀахьада хъван. Кин бугониги. Гьабунила. Гьанже гъосда нахъвилълъун рецӀаниги, имам Абу ХӀанифа мазгьабалда бугеб жо буго искъатӀ. Гъоб гьабиниги, гъоб щиб жо гьабичӀого, нилъер мазгьабалдасан батӀаго цоги мазгьабалда ине нилъее гьукъараб гьечӀелъул, цоги мазгьабалда иналъун батӀулаб жо, щибниги шаргӀалда данде кколарин нилъеца гьабуречӀелъул, гъоб мазгьаб имам ШафигӀиясда данде рахъалъун букӀунаро, ШафигӀияс гьукъучӀелъул цоги имамасда хъитлъине. Цинги нилъеца тӀокӀа гьабизе гьечӀелъул, нагагь пайда гьабунанин абун гьаб искъатӀги рес бугин какал разиги, цинги гьелъие гьукъараб щибниги гьечӀо. Цинги гьеб гьабизеги ккела, гъоб имамасда нахъвилълъун, цинги имам Абу ХӀанифаца нахъвилълъун искъатӀги гьабизе, цинги бицараб букӀунаха. Цемес заманалъго бачӀунеб, цинги Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабаз фатваги кьун, гьезул мазгьабалъул гӀадамаз ва гьезда нахъелъун нилъер мазгьабалъул гӀадамазги гьабулеб жо буго, искъат абун, машгьураб хварав чиясда тӀад хутӀарал какал тӀаса ккезаризе гьабулеб жо. Искъат абун машгьурлъараб хварав чиясда тӀад хутӀарал какал тӀаса ккезариялъе гьабулеб жо. Абу ХӀанифа мазгьабалъул кӀудияв гӀаламат Ибну ГӀабидиница хъвалеб буго, жинда тӀад рецӀизе гӀемерал какал ругев чиясда тӀалъулилан, гьел жиндихъанго рецӀун рахъулеллъи лъараб мехалъ, жиндаго тӀад хутӀулел каказул хӀисабги гьабун, жиндирго тарикаласан лъабил бутӀа гӀолеб бугонани, гьездасан искъат гьабизе гӀанасеб къадар гьелъие буссинабиян васият гьабун тезе. Ибну ГӀабидиница гьединго абулеб буго, рецӀизе гӀемерал какал тӀад ругев чияс жиндирго нахъе толеб жоялъул дагьабго малги бихьизабун, гьелдалъун искъат гьабун, сверизабеян абун васият гьабунани, жиндирго тарикалъул лъаб бутӀаялъул хутӀараб жо варисабазеги тун, яги гьеб цогидал лъикӀал нухазе васиятги гьабун, гьев чи мунагьалде кколилан, жиндаго тӀадаб жоги тун, цогидал сунатал рахъазде мал буссинабиялъун. Ва гьесго цоги абулеб буго, гьаб бицараб жоялдалъун бичӀчӀулила нилъер заманаялъ гӀемерал гӀадамаз гьарулел васиятазул хӀал. Гьезул цоясда тӀад рукӀунила гӀемерал рецӀизе тӀалъарал какал ва гьел гурелги гьесда релълъарал Аллагьасул налъаби, кьечӀеб закат, хъвечӀого хутӀарал къурбанал, цинги, Абу ХӀанифа мазгьабалда щибаб сунат къурбан хъвезе тӀадаб жо рагӀула. Гьединго хвезарулел гьаял гӀадинал ва гьес васият гьабулаго, гьеб кинабго жоялъе цо дагьалъго диргьамалги рихьизарун, хутӀараб кинабго мал сунатал рахъазе бихьизабун васият гьабун букӀунилан. ТӀадаб уже нилъер тӀезе кколеб, чинаб Аллагьас тӀезе кколеб, цинги парзги тун, гъолъи дагьаб жоги бихьизабун хутӀараб жо, цинги нуха лъоларищха? Гьедин гьеб данде кколарел абулеб цинги гьасха. ГӀемерисел нилъер гӀалимзабаз гьединаб ай тӀадабги тун, сунатал рахъазе гьабураб васият бегьулариланги абулилан. Нилъер ай имам ШафигӀил мазгьабалдаги гьединаб васияталдасан хварав чиясда тӀад ругел Аллагьасул ва гӀадамазул налъаби цере гьарула. Гьединлъидал Абу ХӀанифа мазгьабалда ругезги ва гьединго гьелда такълид гьабун искъат гьабулезги щивав цояс чин, живго чӀаго вукӀадго ва кӀолеб букӀаго бажарараб гӀанасеб къадар хутӀарал какал ва кӀалал рецӀун тӀаса ккезарила ва жиндаго тӀаде рецӀичӀого хутӀулел каказул къадаралъе гӀураб жо жиндирго магӀишаталъул лъаби бутӀаласан гьелъие искъат гьабизе бихьизабун васият гьабунги тела. ХутӀарал каказул кафарат, искъат, гьев чи хун хадуб гурони гьабуларо. Амма кӀалазул гьел нахъе рахъиялъул кафарат чӀаго вукӀадго гьес жинцаго кьун тӀубазабун тезе бегьула. Цинги гьелда хадуб рецӀичӀого хутӀарал кӀалазул хун хадуб кьезе бегьула. Хун хадуб тӀад хутӀарал каказе искъат гьабизе лъабил бутӀа гӀолеб гӀанасеб магӀишат гьечӀев чияс гьабулеб жо буго, рес бугеб гӀанасеб малги бихьизабун, гьеб сверизабиялъун жиндасан искъат гьабиян васият хъвазе бегьулеб. Гъосул боцӀи гӀолареб мехалъ, гъов гӀемерал рукӀун гъолгин, цинги гъов тӀаса ккезаризегӀанасеб къадар гъосул боцӀиялъул гьечӀеб мехалъ, цинги бугеб жо бугила гъоб, цинги сверизабиха. Гьединав васият гьабурасул яги васият гьабунги батичӀесул варисабаз яги гӀагарлъиялъ жудаго рахъаласан дагьаб къадар малалъул бихьизабуразул гьабила гьедин сверизабун гьабула искъат. Гьеб бугонаха нилъер гьаниб бугониги, васият, масала, васият батичӀунани, варисабаца жоцаго гьабулаха, гурищха, гьебго гьелъиго нух букӀун буха. А гъос цинги гьадигӀанасеб жо абичӀого гьабула, цинги тухлъи бихьулеб бугин нилъер кколеб, цинги гьадигӀанасеб жоги хӀисабги гьабичӀогун, искъаталъе 5000 гъурущин букӀуна, масала, 1000 гъурущин букӀуна. Гьанже цо мухӀкан лъечӀого кколеб буго. ТӀад гъосана налъи цӀикӀкӀун батанани, гъоб цӀикӀкӀин 5000 гъурущ гуреб, 50 гъурущ бахъвазеги ресги букӀун, хутӀараб 45000 гъурущги цогидаб жоялъе бихьизабун, суннатал жалазе бихьизабун, 5000 гъурущ искъаталъе бихьизабун, цинги гьаб сверизеги гьабун гъоб жо гьаби, гъоб битӀараб букӀун гьечӀин хъвалеб вазу, цинги имамзабаца. Гьа, гъос хъван гьечӀо, варисас жиндирго рахъасан жиндир рес бугеб жо кьелаха, гьеб бегьила, гьелъул ишкал букӀинаро цинги. Абу ХӀанифа мазгьабалъул тӀахьазда баян гьабураб гьеб сверизабун гьабулеб искъаталъул къагӀидаги буго гьаб хадур рехсараб. Аль-БахӀру Раикъ, ШархӀу Канзи Дакъаикъ абураб тӀехьалда ралагьизе бегьула. Цин хварасул варисас яги васияс хӀисаб гьабила, хварасда тӀад рецӀичӀого хутӀарал кигӀанасеб какал ругеблъи. Гьабуха, цинги мухӀкан гьабун, чӀван къотӀун, гъосул гъоб гьабизе бокьараб варисасе. Гъодин гъоб кигӀанатаниги, цинги жинда бажарараб жо гьаб бугин хал абур тарачиясе, гидинги бела. Цинги гьабулеб мухӀкан къайда гьабуха. Балагьила кигӀан жо бугеблъи. Бакъул моцӀазул соналдасан рикӀкӀанани цо соналда, цинги жаниб 365, цинги яги 365 къоги цо къоялъул ункъи бутӀаги букӀуна. къоялъул ункъи бутӀа хал гьабичӀого, соналъул къоял кьабила анлъгоялде. Щуябго паризаяб как Абу ХӀанифа мазгьабалда паризаяб букӀиналъ щибаб сордоялъ тӀалъула витруги, гъоза аскӀоб витруги тӀадаб буха. Гьелдалъун баккула, 365 анлъи кьабунани, цинги 2180 какалъул гӀакӀа. Цо гьеб буха хӀанафияз, нилъер щуй кьабилаха цинги, бицинматлъи, яни щибгелха. Цо тараб какалъул гӀакӀа Абу ХӀанифа мазгьабалда гьеб ккола ролъул бащдаб сахӀ. Абу ХӀанифа мазгьабалда цо сахӀги ккола 3 килограммгин 250 грамм цинги ролъ. Бащадаб сахӀ ккола килограммги 650 грамм. Цинги гьеб граммги. Гьеб цо къоялъул анлъго какалде кьабараб мехалъ бачӀуна ичӀгогин ичӀнусго. 9 килограммги 900 граммги. Гьаб 365 кьабида баккула 3 тоннаги 613 килограммги 500 граммги. Гьеб буго цо соналъул каказда тӀаде бачӀунеб гӀакӀалъул къадар. Гъозул мазгьабалда каказдасан цинги щибаб как рикӀкӀун гӀакӀа тӀазе бегьулелъулха, гьеб бачӀунеб буго цо соналъ. Гьедин рикӀкӀун хӀисаб гьабила кинабго хварасда тӀаде ккараб гӀакӀалъул къадар ва гьелдасан цо анкьалъул яги моцӀалъул къадалде гӀолеб къадаралъул малги босун, яги васият гьабун бихьизабураб мал кигӀанасеб заманалъул каказул гӀакӀаялъедай гӀолалинги балагьун, гьеб факъирасе кьун, нахъе буссинабун, чан нухалъ гьеб сверизабунандай кинабго тӀад хутӀараб каказе гӀолебали балагьун сверизабила. Рес гьечӀун гьабулеха. Дагьаб ялъунани варисас жинцаго гьабулеб буго гьадинаха. Васалъе, васиятги гьечӀо, жо гьечӀо, гъодин хвана гьанже варисас ракӀалда ккана гъо вацӀцӀад гьавизе гурсинха. Васа гъадин гьавилаха. Цинги цо анкьи гӀураб, масалалъе, ялъи моцӀалъи гӀураб. Ос тӀарецӀи жуха, чанго соналъ гурищха. ГъодагӀанси какалъе хӀисабги гьабун, босана, масала, 10000 гъурущ. Кьуна гьасие, ас къабулги гьабун нахъе кьуна. Гьадин кьуна, гъоб хӀисабги гьабунха, гъобе анцӀун гьоркьунаха 10000 гъурущ, 100000 гъурущ хилаш гурищ, гьединан гьабила цинги-ха. Ялъуни анцӀго чичӀизабун къодица свераб алъ гьечӀолъулха. Дагьаб мал сверизабулеб жо цохӀо хутӀарал каказе гьабулеб бугонани, чан факъирав чи вачананиги бегьунгутӀи букӀунаро. ЦохӀо чиги вачун гьабуниги бегьула. Гьедараб гьа, яги назру хвезабиялъул кафарат гьоркьоб бугонани, анцӀуясан дагьав факъирги вачун гьабизе гьеб бегьуларо. Гьаб ургъизе ккараб жо буго гъоб, цинги гьаги гъотлъи бачани гъоде, гьа батанилан абунани, гьаб мехалъ гьелъул анцӀго чиясе щвезе кколеб буго. Гьаб мехалъ анцӀго гъосаса тӀарихъун кколевха гъоркьар чай искъатӀ гьабураб бакӀалда. Васият гьабун, искъатӀалъе бихьизабураб мал хварасул васияс жинцаго, яги гьесул вакилас васият батичӀунани, хварасан искъатӀ гьабизе мал кьурав чияс жинцаго, яги гьесул вакилас гьесул вакиллъиялъун кьела. Гьеб факъирасухъе кодобе гьеб кьолеб мехалъ абулеб сигъаги абун. Масала, анцӀго мискинав факъирав чиги вачун, искъатӀалъул мал кодоб бугев васияс яги вакилас цояв факъирасде хунсун абила: «Жиндир мунагьал чурав пуланас вас пулан хвана. Гьесда тӀад хутӀарал гӀемерал какалгун, гьесул хутӀарал каказул гьаб малалъ тӀаса ккезабулеб къадар какал тӀаса ккезаялъе фидият, кафарат хӀисабалда дица дуе кьуна гьаб мал ва дица мун гьелъул маликлъунги вахъинавуна», – абун. Гьев вакилас кьолеб мехалъ, дица дуе гьаб мал пуланасул вакиллъиялъун кьуна абун абила, вакилас кьолеб мехалъха. Гьев факъирасги гьеб кодобе босун къабул гьабила. Дица гьеб къабул гьабуна абунги абун. Цинги гьеб гьес тӀурасухъе нахъе кьела, дица дуе гьаб мал чӀобого кьунаянги абун. Цинги хадус гьесие кьела, гьебго рагӀабиги абун. Гьесги къабулги гьабун, кодобеги босун нахъе гьесие чӀобого кьела. Ва гьедин щивасухъ кьун ва гьес нахъе кьун, гьеб сверизабила хварасул хутӀарал каказул фидият тӀубазегӀан, чан батанги гъолда бахар бахин гьахъа цигиха. Ахиралда гьеб мал жиндихъего нахъе буссиндал, гьел ахӀарал киналго факъиразе гӀаммаб хӀисабалда киназдаго гьоркьоб бикьи абун, кинабго гьезухъе кодобе кьела, гьеб лъикӀ бихьараб жо кьела, яги лъикӀ бихьараб жо гьабила, гъосухъ босалъуха. Цинги гьеб буго рецӀизе гӀемерал какалги тӀад хутӀун хварав рес гьечӀев чиясул какал тӀаса ккезариялъе гӀалимзабаз ургъараб нух. Гьелда абула шаригӀияб хӀилла абун. Хварав чиясда тӀад хутӀарал каказул хӀисабго гьабичӀого ва гьезул къадарги чӀезабичӀого, цо дагьабго малалъун цо чанго нухалъ гьеб сверизабулеб гӀадат цо-цо гӀадамазул хасго кигӀанги боцӀиги нахъе тун хварав чиясул гьеб тӀубанго битӀун кколеб гьечӀо. Хварав чиясул нахъе тараб боцӀи батичӀунани, варисас жиндирго малалъун бегьула искъатӀ гьабизе. Хварав инсул хутӀарал каказе ва кӀалазе искъатӀ кафаратги кьезе жо варисасулги батичӀунани, чиядасан къарзалъеги босун гьеб гьабизеги бегьулилан абулеб буго Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабаз. Гьедин цо факъирасе кьун, цинги гьес нахъе буссинабун, цинги цогидасе кьун, гьесги нахъе буссинабун, гьедин сверизабун лъугьараб мехалъ, гьеб сверизабулеб мал васият бугонани, васияталда рекъон гьел факъиразе гьоркьоб бикьейилан кьезе тӀалъула. Васият гьечӀунани, кинабго бугониги, гьелъул цо бутӀа бугониги, гьезие кьезе ккола. Къарзалъеги босун сверизабун батанани, гьеб ахиралда жиндихъего буссараб мехалъ нахъе босизеги бегьула. Гьедин сверизабун гьабулеб искъат цохӀо каказе гуребги, кӀалалда кафараталъеги бегьула Абу ХӀанифатил мазгьабалда. Лъугьана хадуб тана. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.